Sali je mɔri ka mɔri mi binda. Salinim mɔri ka mɔbu kam be Naawuni sani. Yɛtɔɣa n-na kuli kanna maa, ti daa kpabimi tili zɔŋ ni ka labina ni ti gurigi li sɔŋ na. Di mi nyɛla daŋkpanjɔɣu, zino bi gurigiri li. Sinii la tuɣili m-bala, chɛ ka m mini a bahi palli, ka li bi la 11 and 12. Ka yɛli ni bɛ kamina nti nya a ni ʒini gbana ŋɔ zuɣu shɛm, Naa, gbuɣinli, saɣinlana, tihi ni mɔrilana, daliri shɛli din tahi ba ni bɛ ni kana maa, Naa saɣiri kuligu biɛɣu di saha. M bi saɣi zuŋɔ, m bi saɣi biɛɣu. Salima ni daa yi yiŋ ka bi lahi kuna, domin bɛ daa zaŋ fom bili n-kpe o zuɣu ni bɛ yɛn lirila tiŋ maa, ka o daa yi. O mi daa yiri maa ka pun mali la o zuu ŋun yuli daa booni Bukali. Zuu Bukali daa niŋ wahala pam ka salinim yɛli ni bɛ ku che. Zuu Bukali gba daa ʒini salima ni gbaŋ ka bɛ yuli ka o pɔri ka lee gbirisa, domin o ba bukaatanim maa zaa daa kuli o mi. Ka o suhu yi ti yiɣisi ka o bɔri ni o leei mɔɣu ni biŋkɔbigu kam, o yɛn leei li mi nimpɔbbu ni neebu. Amaa o ba pirinim mini o ba kpeennim gba daa zaɣisiya domin ni o na pɔri zuɣu. Ashee bibil ŋun pɔri ka timsa ni ka n yɛn zala. Domin zuubu ka ba duŋ maa n-daa kul o shɛm maa, amaa din niŋ tooni maa ŋuna, chɛ ka m min a zaa bahi pali salinli maa. Kalibila 11 and 12 yulimili, a nyɛla a mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bi ya dahidali. Di zaa bɔbili maa be Ghana House Production Bikona pali daa ŋɔ zuɣu Alhaji BBC shitɔɣu maa ni. Kalibila 11 and 12 yulimili.